Selamat pagi, good morning everyone. Selamat hari Minggu, happy Sunday. Tuhan Yesus sudah begitu baik dalam hidup kita. Hari ini kita akan datang kepada Dia untuk menaikkan segala pujian syukur kita dan mendengarkan firman-Nya. Namun sebelumnya marilah kita menenangkan hati kita. Marilah siapkan hati kita secara pribadi dengan berdoa atau bermeditasi. Before we start our service, let us quiet our hearts before the presence of God in meditation or in prayer. Thank you Bu Yolanda, thank you Ci Chen. Panggilan beribadah diambil dari 2 Petrus 3 ayat yang ke-18. A call to worship is taken from 2 Peter 3 verse 18. Saya undang kita sekalian bangkit berdiri. Please stand. Marilah kita dengarkan firman Tuhan. 2 Petrus 3 ayat yang ke-18. Tetapi bertumbuhlah dalam kasih karunia dan dalam pengenalan akan Tuhan dan Juru Selamat kita, Yesus Kristus. Baginya kemuliaan sekarang dan sampai selama-lamanya. Amin. Marilah kita memuji dan memuliakan Tuhan, Juru Selamat kita, Yesus Kristus. Let us praise and glorify our Lord and Savior, Jesus Christ. Terima kasih Tuhan. Thank you Lord. Terima kasih Tuhan untuk kasih setiamu yang ku alami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikanmu sepanjang hidup. Sekali lagi terima kasih Tuhan. Kasih Tuhan untuk kasih setiamu yang ku alami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikanmu sepanjang hidupku. Katakan padanya terima kasih Yesus. Terima kasih Yesusku buat anugerah yang kau beri. Sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagimu. Saya undang yang wanita menyanyikan pujian ini. Terima kasih Tuhan untuk kasih setiamu. Yang wanita saja. Yang ku alami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikan
sepanjang hidup. Mari yang pria nyanyikan pujian ini. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan untuk kasih setiamu yang ku alami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikanmu sepanjang hidupku. Bersama-sama terima kasih Yesusku. Terima kasih Yesusku buat anugerah yang kau beri. Sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagimu. Terima kasih Yesusku. Terima kasih Yesusku buat anugerah yang kau beri. Sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagimu. Sebab hari ini Tuhan adakan. Sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagimu. Amin. Marilah kita naikkan doa syukur kita. Let us lift up our prayer of thanksgiving. Bapa Surgawi, kami datang ke hadapan-Mu pada hari Minggu ini dengan hati yang penuh syukur. Terima kasih atas penyertaan, perlindungan, pemeliharaan, dan kasih setiamu sepanjang minggu yang telah berlalu. Heavenly Father, we come before you today with grateful hearts, thanking you for your faithfulness throughout the past week. Thank you for your protection, your provision, your mercy, and your unfailing love. Walaupun melewati tantangan dan ketidakpastian, Engkaulah perlindungan dan kekuatan kami. Even through challenges and uncertainties, you have been our refuge and strength. Terima kasih karena Engkau telah membawa kami kembali berkumpul di rumah-Mu untuk menyembah dan memuliakan nama-Mu. Thank you for carrying us safely into your house so that we can worship and glorify your name. Ya Tuhan, sebagaimana firman-Mu yang sudah kami dengarkan, kami rindu untuk terus bertumbuh dalam kasih karunia dan dalam pengenalan akan Tuhan dan Juru Selamat kami, Yesus Kristus. Lord, as we heard your word earlier, help us to grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Bagimulah kemuliaan sekarang dan selama-lamanya. To you be the glory both now and forever. Berkatilah rangkaian ibadah ini. Bless every part of this worship service. Kami berdoa di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami. We pray in Jesus' name, our Lord and Savior. Amen. Silakan duduk. Please be seated. Marilah kita mendengarkan berita pengharapan yang diambil dari Amsal 16 ayat yang ke-20. Let us listen to the message of hope taken from Proverbs 16 verse 20. Demikianlah firman Tuhan. Siapa memperhatikan firman akan mendapatkan kebaikan, dan berbahagialah orang yang percaya kepada Tuhan. Amin. Marilah kita nyanyikan bersama-sama pujian ini. Dialah segalanya. Let's sing together. He is my everything. Dialah segalanya, dialah segalanya, dia bagiku. Dialah segalanya, besar kecil. Kurbankan dirinya dan selamatkanku. Dialah segalanya. Sekali lagi, dialah segalanya. Dialah segalanya.
batu karang, dicicip air madu yang manis. Oh, lihatlah, Tuhan Yesus baik, dicicip air madu yang manis. He is my everything. Katakan ke sebelah kalian, He is my everything, both great and small. Gave His life for me, made everything new. He is my everything. Now how about you? Like honey in the rock, sweet honey in the rock. For He tastes like honey in the rock. Oh, taste and see that the Lord is good. For He tastes like honey. Dialah segalanya, Dia bagiku. Dialah segalanya, Dia bagiku. Dialah segalanya, besar kecil. Korbankan dirinya dan selamatkanku. Dialah segalanya. Bagaimana kau seperti air madu, seperti air madu dari batu karang, dicicip air madu yang manis. Oh, lihatlah, Tuhan Yesus baik, dicicip air madu yang manis. He is my everything. He is my everything. He is my all. He is my everything, both great and small. Who gave His life for me, made everything new. He is my everything. Now how about you? Like honey in the rock, sweet honey in the rock. For He tastes like honey in the rock. Oh, taste and see that the Lord is good. For He tastes like honey in the rock. For He tastes like honey in the rock. Amin. Begitu manisnya Tuhan kepada kita ya, kebaikannya gitu luar biasa. Marilah kita mendengarkan berita pengampunan dari Tuhan yang diambil dari Mazmur 51 ayat yang ke-11 dan 12. God's message of forgiveness is taken from Psalm 51 verse 11 and 12. Demikianlah firman Tuhan. Sembunyikanlah wajahmu terhadap dosaku, hapuskanlah segala kesalahanku. Jadikanlah hatiku tahir ya Allah, dan perbaharuilah batinku dengan roh yang teguh. Amin. Saya undang kita sekalian untuk bangkit berdiri. Please stand. Marilah kita memuji dan menyembah Tuhan dengan pujian sekalipun aku dalam lembah kelam. Even if I walk through a dark valley, He is with me. Sekalipun aku dalam lembah kelam, ku tak takut sebab Kau besertaku. Sekalipun badai topan datang
Aku percaya. Percaya berkat-Mu atasku melimpah. Aku percaya berkat-Mu atasku melimpah. Kebajikan, kemurahan selalu mengikutiku. Ku puji, ku sembah. Kebajikan, kemurahan, kebajikan, kemurahan selalu mengikutiku. Ku puji, ku sembah Kau Tuhan. Amin. Silakan duduk. Marilah kita datang kepada Yesus Tuhan kita untuk mengakui dosa kita dan membawa permohonan kita kepadanya. Let us come to the presence of Jesus our Lord to confess our sins and to bring our petitions before Him. Pertama-tama terima kasih kepada saudara-saudara yang telah berdoa buat mama saya selama masa sakitnya. Sekarang dia sudah lebih stabil dan dengan doa dan dengan banyak terapi, mudah-mudahan dia akan lebih bisa menggunakan anggota tubuhnya yang sekarang lumpuh. First of all, thank you for praying for my mother. She is now stable, God's willing, with therapy and with prayer. She will be able to regain some functions of her paralyzed body. Marilah sebelum kita masuk dalam doa, kita bernyanyi nama Yesus. Before we pray, let us sing the name of Jesus. Yesus
dalam surga. Good morning, our Heavenly Father. Terima kasih Engkau telah membawa kami masuk ke dalam rumah-Mu untuk beribadah kepada-Mu di pagi hari yang indah ini. We give you thanks, Father, for bringing us into your house to worship you on this such beautiful morning. Kami naikkan syukur kepada-Mu. Engkau telah memelihara hidup kami. Engkau telah mencukupi kebutuhan kami, sehingga kami tidak kekurangan apapun. Lord, we give you thanks for your providence upon our lives. We thank you for meeting all our needs, that to this day we have lacked nothing. Kami juga naikkan syukur karena Engkau senantiasa menunjukkan jalan-Mu kepada kami, sehingga kami tidak tersesat. We also want to give you thanks because you always show us your way, that we did not go astray. Kami berterima kasih kepada-Mu karena Roh-Mu yang kudus bersuara menuntun kami di jalan-Mu. We give you thanks, Father, because your Holy Spirit in us always say something, speak something to us to show us your will. Bapa, kami naikkan doa pula. Kami mengakui kami orang-orang berdosa. Kami sudah tahu kehendak-Mu, tapi kami tidak selalu melakukannya. We also come before you, Father, to confess that we are all sinners. We knew what your will was, but we did not always obey you. Ampuni kami. Biarlah dengan darah putra-Mu Yesus yang dicurahkan di kayu salib, Engkau membasuh kami kembali, sehingga kami tahir di hadapan-Mu. So we pray, Father, may you forgive us, and with the blood of your Son Jesus shed on the cross for us, may you cleanse us, may you clean us, Lord. Bapak, kami juga naikkan doa hari ini buat Om Arthur. Kami berterima kasih dia sudah boleh pulang dari rumah sakit. Kami mohon biar Tuhan yang jamah dan kuatkan tubuhnya. Lord, we pray for Arthur. We thank you that he's now home. He has been discharged from the hospital. May you be with him, Father. May you continue to strengthen his body. Kami berdoa buat Tante Sim. Memohon Tuhan memberi kekuatan, kesehatan kepadanya, merawat Om Arthur. We pray for Tante Sim. May you give her strength and good health as she provides care for Om Arthur. Kami pun berdoa buat keponakan dari Jenny dan Eeng dan Cuncun, Pepe yang tengah dirawat. Biar Tuhan bersamanya, biar Tuhan juga terus kuatkan dan pulihkan tubuhnya. We pray, Father, for Pepe, the niece of Yeni, Cuncun, and Eeng. May you be with her, Father. May you touch and strengthen her and heal her. Bapa, kami berdoa pula bagi Herwi. Kami naikkan doa, mohon Tuhan terus kuatkan tubuhnya dan sembuhkan dia dari sakit penyakitnya. We pray for our sister Herwi. May you continue to strengthen her body and to heal her, Father, so she will be well again. Kami berdoa pula bagi Stephanie dan Mira, biar Tuhan terus jaga dan kuatkan tubuh mereka. We also pray for Stephanie and Mira. May you continue to keep them strong and healthy. Kami berdoa buat Tante Elvir, biar Tuhan lenyapkan sakit penyakit dari tubuhnya, sehingga dia tidak lagi harus menderita sakit. We pray for Tante Elvir. May you take the pain away from her body, that she will not suffer pain anymore. Kami berdoa pula buat Caitlin, cucu dari Engkau Vincent. Biar Tuhan sembuhkan supaya dia tidak lagi memerlukan transfusi darah. We pray for Caitlin, the granddaughter of our brother Vincent. May you heal her, that she will not need any more blood transfusion. Kami mengingat pula saudari kami Dewi dan Susan. Biar Tuhan terus bersama mereka, menyembuhkan tubuh mereka dari sakit penyakit mereka. We pray for our sister Susan and Dewi. May you be with them.
May you strengthen and heal their bodies so that they will be healed completely from their illnesses. Kami berdoa pula ya Tuhan buat Benita, biar Tuhan juga kuatkan tubuhnya sehingga dia boleh pulih kembali. We pray for Benita, Father, that you will touch her and strengthen her, that she will be well again. Kami terus berdoa juga bagi suaminya Engkau Hans, bagi Pilar kakaknya yang sering sakit lututnya, biar Tuhan jamah dan sembuhkan mereka pula. We pray for our brother Hans and also Pilar, who sometimes has problem with her knee. May you touch them and heal them and strengthen them. Bapa, kami berdoa buat Om Gifong. Biar Tuhan jamah sembuhkan Om Gifong dari sakit penyakitnya. Biar Om Gifong boleh sehat kembali. We pray for Om Gifong, Father. May you also touch him, heal him, and strengthen him. Kami berdoa buat Tante Mei, biar Tuhan juga kuatkan tubuhnya. We pray for Tante Mei, may you continue to strengthen her body, Lord. Kami berdoa pula bagi Encik Alwan, Engkau Fabian, biar Tuhan juga menjamah, menyembuhkan mereka. We pray for our sister Alwan and our brother Fabian. May you touch them and heal them, dear Lord. Dan teruslah Engkau kuatkan tubuh saudari kami Esther dan Sandra, supaya mereka tetap sehat pula. We pray for Esther and Sandra. May you continue to keep them strong and healthy, dear Lord. Kami berdoa buat saudari kami Mei yang menjalani perawatan. Biar Tuhan terus kuatkan tubuh Mei dan sembuhkan dia sehingga dia pulih kembali. We pray for our sister Mei who is now undergoing treatment. May you touch her, strengthen her, and heal her, Father. Bapak, kami juga mengingat Budi dan Cik Lina. Biar Tuhan kuatkan tubuh mereka pula. Biarlah Engkau sembuhkan mereka. We pray for our brother Budi and our sister Lina. May you also strengthen them. May they be healthy, Father. Kami juga mengingat Encik Ine, Engkau Pardi, dan Andri. Biar Tuhan jamah mereka satu persatu. We pray for Encik Ine, Engkau Pardi, and Andri. May you touch each one of them. Biar Tuhan beri kekuatan dan kesehatan kepada Engkau Dave, Encik Sinta, dan Ling Ling yang merawat mereka pula. May you grant strength and good health, Father, to Engkau Dave, Encik Sinta, and Ling Ling who provide care for them. Bapak, kami tetap berdoa juga buat tetangga kami Norma, biar Tuhan bersamanya dan terus Engkau berikan kesehatan kepadanya. We pray for Norma, our former neighbor. May you be with her and strengthen her and keep her healthy. Dan juga biarlah Tuhan terus menguatkan, menyembuhkan mama saya. We pray, Father, may you continue to strengthen and heal my mother. Bapak, sekarang kami mohon berbicaralah. Kami siap untuk mendengarkan-Mu. And now we pray, please speak to us. We are ready to listen to you. Dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus kami berdoa. In the name of our Lord Jesus Christ we all pray. Amen. Saudara-saudara sekalian, marilah kita membuka firman Tuhan. Kitab 1 Samuel pasal 8. Will you please turn your Bible now to the book of 1 Samuel chapter 8. Kitab 1 Samuel pasal 8, kita membaca dari ayat 4 hingga ayat 9. And we are going to read from verse 4 to verse 9. Mari kita bangkit berdiri. Will you please stand for the reading of the scripture? 1 Samuel chapter 8. And we are going to read from verse 4 to verse 9. Saya membaca ayat 4, saudara ayat 5, begitu seterusnya. I will read verse 4 and you will respond by reading verse 5 and so forth. Sebab itu berkumpullah semua tua-tua Israel, mereka datang kepada Samuel di Ramah.
Verse 6, waktu mereka berkata, berikanlah kepada kami seorang raja untuk memerintah kami, perkataan itu mengesalkan Samuel. Maka berdoalah Samuel kepada Tuhan. Verse 8, tepat seperti yang dilakukan mereka kepadaku sejak hari aku menuntun mereka keluar dari Mesir sampai hari ini, yakni meninggalkan daku dan beribadah kepada Allah lain, demikianlah juga dilakukan mereka kepadamu bersama-sama. Oleh sebab itu dengarkanlah permintaan mereka, hanya peringatkanlah mereka dengan sungguh-sungguh dan beritahukanlah kepada mereka apa yang menjadi hak raja yang akan memerintah mereka. Silakan duduk, you may be seated. Saudara-saudara, tema khotbah pada pagi hari ini adalah kehidupan yang tentram hanya datang di dalam palungan kehendak Allah. The theme of today's message is, a rested life only comes in the cradle of God's will. Saudara-saudara, siapakah anak-anak bergantung pada siapakah kita. What children are to us depends on what we are. Dengan kata lain, bagaimana kita melihat diri kita akan mempengaruhi bagaimana kita melihat dan memperlakukan anak-anak kita, serta apa yang kita harapkan dari mereka. In other words, how we see ourselves affect how we see and treat our children and what we expect from them. Jadi bila kita melihat diri kita ini miskin, biasanya kita mengharapkan anak-anak kita akan lebih baik, lebih beradab dibandingkan kita. So if we see ourselves as poor, we usually expect our children to be better off. Bila kita melihat diri kita tidak terlalu cerdas, kita mengharapkan anak-anak kita untuk berprestasi baik di sekolah. If we see ourselves as not terribly smart, we typically expect them to excel in school. Singkat kata, saudara, bila kita melihat diri kita kurang, maka kita berharap anak-anak kita akan menjadi lebih. Simply put, if we see ourselves as being less, we want our children to be more. Sebaliknya, bila kita melihat diri kita lebih, kita mengharapkan anak-anak kita untuk menjadi sama baiknya seperti kita atau bahkan lebih baik daripada kita. On the contrary, if we see ourselves as being more, we expect our children to be as good as we are, or if possible, more or better than we are. Nah, saudara, jadi kita bisa simpulkan bahwa pada akhirnya anak-anak akan menjadi seperti kita atau kebalikan dari kita. We can then say that children end up either being like us or opposite of us. Alkitab tidak memberitahukan kepada kita apakah reaksi atau dirasakan oleh Samuel ketika dia mendengar perilaku anak-anaknya. Bagaimana mereka sebagai hakim-hakim membengkokkan keadilan, menerima suap, menjadi kebalikan dari dirinya. The Bible does not tell us how Samuel feels when he hears about the behavior of his sons, how they as judges pervert justice, accept bribes. In other words, they become opposite of who he is. Tapi kita bisa membayangkan pastilah hancur hatinya. We can imagine though how heartbroken he must be. Dia adalah seorang yang berintegritas, maka sudah tentu dia mengharapkan yang sama dari anak-anaknya. Being a man of integrity, he of course expect nothing less from his sons. Dari semua pelajaran-pelajaran moral, mungkin satu pelajaran yang dia terus tanamkan di dalam hidup anak-anaknya adalah hal itu, saudara.
Out of all moral lessons, perhaps that is the one lesson he instills in them more than anything else. Tapi sekarang anak-anaknya jatuh ke dalam dosa. Dosa yang dia selalu jaga dan hindari seumur hidupnya. But now his sons have fallen into the very sin that he guards against all his life. Maka kita bisa katakan bahwa kekuatannya telah menjadi kelemahan anak-anaknya. So we can then say that his strength has become their weaknesses. Saudara, kekuatan Raja Daud adalah takut akan Tuhan. Karena takut akan Tuhan, dia tidak membunuh Saul meskipun dia mempunyai kesempatan itu 2 kali. David's strength was fear of the Lord. Because he feared of the Lord, he did not lay a hand to Saul when he had the opportunity to do so twice. Tetapi anak-anaknya tidak takut Tuhan. But his sons did not fear the Lord. Amnon memperkosa adik tirinya Tamar. Amnon raped his half-sister Tamar. Absalom mencoba merampas takhta Daud dengan kekerasan. Absalom tried to take the throne of David by force. Dan Adoniah menobatkan dirinya sebagai raja di luar sepengetahuan Daud. And Adonijah set himself up as king without David's knowledge. Kekuatan Daud yang lain yaitu setia kepada Tuhan juga menjadi kelemahan anak-anaknya. David's other strength, faithfulness to the Lord, also become his son's weakness. Salomo berbalik dari Tuhan, menyembah ilah-ilah lain. Solomon turned from the Lord and worship other gods. Mungkin kekuatan kita telah menjadi kelemahan anak-anak kita pula. Perhaps our strength has become our children's weaknesses too. Kebaikan kita menjadi keburukan anak-anak kita. What we are good at has become what they are bad as. Reputasi baik kita justru menjadi reputasi buruk anak-anak kita. What we are known for has become what they are notorious for. Saudara-saudara, anak-anak bukanlah kepanjangan diri kita. Mereka adalah manusia yang terpisah dari kita. Jadi kita tidak bisa membuat anak-anak kita percaya apa yang kita percaya dan melakukan apa yang kita lakukan. Children are not extension of us. They are separate human beings. So we cannot make them believe what we believe and do what we do. Jadi pada akhirnya kita harus membiarkan Tuhan berurusan dengan mereka. So let God deal with them. Jadi terpenting memang kita melakukan bagian dan tugas kita. Semasa mereka masih di dalam naungan kita. What's important is that we do our part while they are still under our umbrella. Jangan kita lalaikan tanggung jawab kita. Do not neglect our responsibility. Begitu waktunya sudah lewat, kita tidak bisa mengulang kembali. Once we pass the time, we cannot repeat it again. Once it's past, it's past. Jadi selama mereka masih dalam naungan kita, kita mesti didik mereka dengan baik. So while they are still under our care, raise them up well. Teach them well. Tapi setelah itu, kembalikan mereka kepada Tuhan. And afterwards, return them to the Lord. Let God deal with them. Jadi ini pelajaran pertama yang bisa kita petik saudara, yaitu jangan menghalangi Tuhan bekerja. So here's the first lesson that we can learn. Do not stand in the way of God.
Alkitab memberitahukan kepada kita bahwa Samuel tidak senang, dia kesal suatu mendengar permintaan para tua-tua Israel kepadanya. The Bible tells us that Samuel is not pleased when he hears what the elders of Israel are asking him. Namun ketika Tuhan menyuruh dia untuk meluluskan permintaan mereka, Samuel menaati Tuhan. But when God tells him to grant their petition, Samuel obeys God. Dia berpikir pastilah Tuhan mempunyai tujuannya, meskipun untuk itu anak-anaknya harus dinonaktifkan dari tugas mereka. He figures God must have a purpose, even though that purpose entails removing his sons from their duties. Dia tidak merintangi Tuhan sewaktu Tuhan berurusan dengan anak-anaknya. He does not stand in the way when God deals with them. Kita juga mesti membiarkan Tuhan berurusan dengan anak-anak kita. We too must let God deal with our children. Seringkali kita justru berdiri merintangi Tuhan sewaktu Tuhan ingin berurusan dengan anak-anak kita. A lot of times we stand in the way when God wants to deal with our children. Biasanya kita melakukan itu dengan cara melindungi anak kita dari konsekuensi perbuatannya, atau menebus kesalahan mereka sehingga mereka tidak harus menderita membayar harganya. A lot of times we stand in the way of God when God wants to deal with them, and we usually do that by shielding our children from the consequences of their actions, or by bailing them out so they won't have to suffer pain. Jadi bukannya kita berpihak kepada Tuhan, kita berpihak kepada anak-anak kita. So instead of siding with God, we take side with our children. Saudara, sewaktu kita berdoa buat anak-anak, kita mesti menyerahkan mereka kepada Tuhan. Meskipun itu berarti kadang-kadang mereka harus kehilangan apa yang menjadi kepunyaan mereka, seperti dalam kasus anak-anak Samuel ini. So when we pray for our children, when we must turn them over to God, we must let God deal with them. Apa gunanya kita berdoa? Bila kita terus membebaskan anak-anak kita dari tanggung jawabnya, what's the use of praying if we keep bailing them out? Sewaktu kita berdoa buat mereka, mesti menyerahkan mereka kepada Tuhan. Benar-benar saudara, when we pray, we must allow God to do what God must do to them. Mari kita lanjutkan, let's continue. Kita bisa simpulkan bahwa ketika tua-tua Israel memberitahukan Samuel bahwa mereka ingin berbicara dengannya, besar kemungkinan Samuel sudah tahu tentang apa. Pasti tentang anak-anaknya. We can surmise that when the elders of Israel tell Samuel that they want to have a talk with him, he already knows what it's about. Must be about his sons. Apalagi, what else? Tapi besar kemungkinan dia berpikir tua-tua ini yang dia telah kenal untuk waktu yang lama dan telah melayani bersamanya, hanya mungkin ingin menceritakan kekhawatiran, keprihatinan mereka tentang anak-anaknya. But perhaps he thinks that these elders that he has known and served with for a long time just want to share their concern about his sons. Tidak dibayangkan bahwa yang mereka akan katakan kepadanya adalah bahwa mereka tidak lagi mau diperintah di bawah hakim-hakim dan imam. Never in his wildest imagination does he anticipate what they are about to tell him.
that they do not want to be under the authority of a priest and a judge anymore. Mulai sekarang mereka ingin diperintah hanya oleh seorang raja. From now on they want to be ruled by a king. Selama 400 tahun Israel adalah sebuah kerajaan teokrasi. Pemerintahannya diperintah oleh Tuhan melalui hamba-hambanya seperti Musa, Yosua, dan hakim-hakim. For 400 years, Israel was a theocracy, a government established and ruled by God via his servants such as Moses, Joshua, and the 12 judges. Sekarang Israel menghendaki menjadi sebuah kerajaan, diperintah oleh seorang raja. Now he wants to be a monarchy, a government ruled by a king. Kita dapat bayangkan betapa terkejutnya Samuel. We can imagine how shocked Samuel must be. Apa yang diminta oleh tua-tua Israel bukan hal kecil, perubahan yang radikal. What they are asking for is not a small thing, but a radical change. Dan semua ini gara-gara anak-anaknya. Mereka membuka pintu untuk itu. And it's all because of his sons. They opened the door for it. Jadi inilah pelajaran kedua yang bisa kita petik, yaitu jangan menganggap ringan atau remeh kuasa dosa. Here's the second lesson we can learn. Never underestimate the power of sin. Seringkali yang kita panggil dosa kecil lah yang membuka pintu untuk dosa besar itu masuk. A lot of times it is the so-called small sins that open the door for the big sins to come in. Kita tidak melihatnya, kita beranggapan ini kok dosa kecil, ya tidak apa-apa. We don't see it coming, we think that after all what we did was not a big deal. Jangan anggap remeh dosa. Do not think of sin lightly. Dosa kecil bisa membuka banyak pintu kepada dosa-dosa yang lebih besar untuk masuk. It can open a lot of doors for the more serious sins to come. Jadi jangan memulai dengan dosa kecil. Kita tidak tahu pintu mana yang nanti akan terbuka dan dosa besar mana yang nanti akan masuk. So do not start even with the small sins. We will never know which door it will open and what big sin will enter. Penjudi besar selalu memulai dengan taruhan kecil. Every big gambler starts with a small bet. Pencuri besar memulai dengan pencurian kecil. Every big thief begins with a small theft. Ketidaksetiaan dalam pernikahan dimulai dengan kencan-kencan kecil. Every infidelity in marriage starts with a small flirting. Kita tidak perlu mengebom bendungan untuk membanjiri seluruh kota. Sedikit keretakan di dinding cukup. We need not blast the whole dam to flood the whole city. A small crack on the concrete will do the job. Kita tidak harus menghancurkan pusat pembangkit tenaga nuklir untuk menimbulkan radiasi. Sedikit saja kebocoran sudah cukup. We need not destroy the whole nuclear reaction to cause radiation in the region. A small leakage is enough. Jadi perhatikanlah, dengarkanlah sewaktu Roh Kudus memperhadapkan kita, mengingatkan kita akan dosa kita, tidak soal seberapa kecilnya dosa itu. So pay attention to the Holy Spirit when He confronts us of our sin, no matter how small it is to us. Mari kita lanjutkan.
Israel ingin memisahkan diri dari Tuhan. Mereka menginginkan manusia, orang, bukan Tuhan untuk memerintah mereka. Israel wants to break away from God. They want another man, not God, to rule over them. Nah, ada baiknya kita mengambil waktu memeriksa diri kita. Siapakah atau apakah yang memerintah diri kita? It is good for us now to introspect who or what it is that rules over us. Saudara, siapapun dan apapun yang memerintah hidup kita, dia adalah raja kita. Whoever and whatever rules over us, they are our king. Ada orang yang tidak suka diberitahukan. Mereka tidak mendengarkan orang lain, apalagi Tuhan. Orang ini diperintah oleh diri sendiri. Some folks don't like to be told what to do. They don't listen to others, much less God. They are ruled by themselves. Mereka raja atas diri mereka. They are king over their lives. Ada orang yang diperintah oleh uang, apapun yang mereka lakukan untuk uang. Some are ruled by money. Whatever they do it only for money. Berarti uang adalah raja mereka. That means money is their king. Ada orang yang sangat diperintah dikuasai oleh status. Mereka selalu mau naik lebih tinggi dan lebih tinggi supaya dapat diakui, dilihat oleh orang. Some are ruled by status. They want to climb higher, to be recognized by others. Status menjadi raja mereka. Status becomes their king. Dan sebagian orang lain dikuasai oleh kesenangan. Mereka akan melakukan, berbuat apa saja yang bisa memberi kenikmatan. And some are ruled by pleasure. They will go forever, whatever gives them satisfaction. Jadi kesenangan, kenikmatan menjadi raja mereka. So here pleasure becomes their king. Siapakah yang memerintah hidup kita sekarang ini? Who or what rules over us today? Seringkali ternyata bukanlah Tuhan. Contrary to what we think, it is not always God who rules over us. Saudara, salah satu lagu kesukaan saya adalah sebuah chorus singkat berjudul Rule Over My Soul. Salah satu lagu singkat, chorus singkat yang saya suka adalah Rule Over My Soul. Saya akan coba nyanyikan dan saudara silakan mengikutinya. Saudara Cien-Cien, saudara di situ. Rule over my soul, rule over my soul, sweet spirit, rule over my soul. My rest is complete as I sit at your feet. Sweet Spirit, rule over my soul. Sekali lagi ya, rule over my soul. Rule over my soul, rule over my soul. Sweet Spirit, rule over my soul. My rest is complete as I sit at your feet. Sweet Spirit, rule over my soul. Saudara-saudara, bila kita membiarkan
apapun atau siapapun memerintah hidup kita, bukannya tentram yang akan kita peroleh, tapi justru tegang. If we let whoever or whatever else rules over us, instead of rest, we will be restless. Kita hanya akan memperoleh ketenangan bila kita membiarkan Tuhan yang memerintah kita. We will only have complete rest if we let God rule over us. Kalau kita mengikuti petunjuknya dan melakukan kehendaknya. If we follow His direction and do His will. Jadi biarkan Tuhan memerintah kita. So let God rule over us. Nah, ini membawa kita kepada pelajaran yang ketiga, yaitu untuk memperoleh hidup yang tentram, kita mesti menerapkan prinsip jika Tuhan menghendaki di dalam kehidupan kita. This leads us to the third lesson, which is to have a rested life, we must apply the principle of if it is the Lord's will into our lives. Yakobus mempunyai pesan buat kita yang suka membuat rencana. James has something to tell us who like to make plans. Pertama, dia mengingatkan kita bahwa kita ini tidak beda dengan kabut atau uap yang kelihatan sekarang kemudian lenyap. Firstly, he reminds us that we are no different than a mist that appears for a little while and then vanishes. Kita bisa pergi kapan saja, jadi jangan terlalu percaya diri. We can go at any time. So do not be overly confident. Kemudian Yakobus memberi kita nasihat yang berikut, yaitu gunakan prinsip ini bila Tuhan menghendaki. He then advises us to live by this simple principle. If it is the Lord's will. Prinsip yang sederhana ini mengingatkan kita bahwa Tuhanlah yang memegang keputusan akhir atas rencana kita. This simple principle reminds us that it is the Lord who has the final say over our plans. Jadi saudara, kita harus memupuk kebergantungan kita pada Tuhan, bukan dengan cara melenyapkan rencana, tapi dengan cara menyerahkan rencana kita kepada Tuhan. Bukan dengan cara menghilangkan keinginan, tapi dengan cara menyerahkan keinginan kita kepada kehendak Tuhan. So we ought to foster dependence on God, not by having no plans, but by surrendering our plans to God. Not by having no desires, but by submitting our desires to the will of God. Inilah rahasia hidup yang diberkati dan tentram. This is the secret of a blessed and rested life. Sebelum saya akhiri, saya akan tinggalkan saudara dengan beberapa renungan berikut ini. Before I conclude, let me now leave you with these thoughts. Saudara, yang mengejutkan dan tidak diharapkan adalah tanggapan Tuhan. Bukannya menyuruh Samuel memarahi Israel yang telah menolaknya, Tuhan menyuruh Israel untuk melakukan sesuai permintaan tua-tua Israel itu. What is unexpected is God's response. Instead of telling Samuel to rebuke Israel for rejecting him, God told Samuel to do as they asked. Saya kira Samuel pun terkejut dengan jawaban yang Tuhan berikan. I think Samuel was also surprised by the answer God gave. Saudara, Alkitab tidak memberitahukan kepada kita alasannya, tapi kita bisa menduga mengapa Tuhan berkata demikian. The Bible does not tell us the reason, but we can surmise why God said that. Saudara, kita kadang berpikir Tuhan itu suka mengontrol kita. You see, we like to think that God controls us. Sebetulnya tidak, saudara. No, He doesn't.
Tuhan memberi kepada kita kebebasan yang begitu besar sehingga Dia pun memberikan kebebasan kepada kita untuk menolaknya. You see, God gives us a lot of freedom. He even gives us the freedom to reject Him. Sebab kenapa, saudara? Relasi yang Tuhan inginkan dengan kita adalah relasi kasih. The kind of relationship God desires with us is a love relationship. Dia mengasihi kita, maka Dia juga ingin kita mengasihi Dia kembali. You see, God loves us, so He also wants us to love Him back. Nah, mengontrol kehendak kita, menghilangkan kebebasan kita untuk memilihnya, itu berlawanan dengan kasih. Controlling our will and depriving us of freedom to choose Him will go against love. Sebab kenapa? Kasih mesti sukarela. Why? Because love must be voluntary. Tapi ada alasan kedua. But there's a second reason. Saudara, Tuhan membiarkan Israel berjalan sesuai kehendak mereka, walaupun Dia tidak menyetujui permintaan mereka, karena itu adalah jalan satu-satunya bagi mereka untuk belajar. God let Israel have their way, even though He was opposed to their request, to their decision, because that's the only way they would learn their lesson. Lebih dari 500 tahun kemudian, setelah Israel dibuang ke Assyria dan Babilonia, Israel kembali kepada Tuhan. More than 500 years later, after the exile to Assyria and Babylonia, Israel returned to the Lord God. Dan begitulah Tuhan berurusan dengan kita. And that's how God deals with us. Tuhan akan berkata, silakan jalan sesuai dengan kehendak-Mu, sewaktu tidak ada lagi jalan untuk membuat kita belajar. God will let us have our way when there is no other way to make us learn. Perenungan yang kedua, here's the second thought. Tua-tua Israel memberitahukan Samuel, mereka menginginkan seorang raja sama seperti bangsa-bangsa lain. The elders of Israel tell Samuel that they want to have a king just like all the nations. Saudara, ada dua pintu masuk dosa. There are two pathways of sin. Kita bisa berdosa dengan cara membawa dosa masuk ke dalam diri kita atau membawa diri kita keluar masuk ke dalam dosa. We sin by bringing sin into us or by bringing us out to sin. Saya jelaskan, let me explain. Di dalam kondisi lemah, kita menjadi rentan dan membuka diri terhadap dosa untuk masuk. It is in times of weakness that we become vulnerable and bring sin into us. Mungkin kita tengah kecewa kepada Tuhan, atau kita begitu sibuk dengan pekerjaan kita sehingga kita melalaikan, menghabiskan waktu bersama Tuhan. Perhaps we are disappointed in God, or we are so busy with work that we begin to neglect spending time with God. Sehingga waktu pencobaan datang, kita tidak bisa melawan dan akhirnya jatuh. So when temptation comes, we cannot resist and succumb to it. Tapi ada kalanya, saudara, kita berdosa sebab kita menginginkan mau berbuat dosa. Kita mengeluarkan diri kita, membawa diri kita keluar untuk masuk ke dalam dosa. But there are times we sin because we desire it. We bring ourselves out to sin.
Tidak ada yang mencobai kita, apalagi memaksa kita. Kita dipikat oleh keinginan sendiri. No one is tempting us, much less forcing us. We are enticed by our own desire. Perhatikan apa yang diperingati oleh Yakobus. Setiap orang dicobai oleh keinginannya sendiri dan dipikat. But each one is tempted when he is drawn away by his own desires and enticed. Dan seringkali saudara, keinginan itu lahir dari satu kerinduan yang sederhana, yaitu ingin menjadi seperti orang lain. And often that desire comes from one simple wish, to be like others. Saudara, seringkali kita ini ingin menjadi seperti orang lain karena kita berpikir itulah kunci kebahagiaan. We want to be like others because we think that it is the key to happiness. Bila kita bisa memiliki yang mereka miliki, bila kita bisa menjadi seperti mereka, hidup kita akan lebih baik, kita akan menjadi lebih bahagia. We think if we could have what they have, be like them, our lives would be better and we would be happier. Dan kita berkata, hidup kita akan tentram. And we think we would have a rested life. Ingat saudara-saudara, hidup yang tentram hanya datang di dalam palungan kehendak Tuhan. Remember, a rested life only comes in the cradle of God's will. Di luar palungan kehendak Tuhan, kita hanya akan mendapatkan ketegangan, kegelisahan. Outside of it, we will only find restlessness. Saya akan akhiri dengan sebuah cerita tentang seseorang bernama David Ring. Let me now conclude with the inspiring story of David Ring. Saudara, dia dilahirkan dengan cerebral palsy. David Ring was born with cerebral palsy. Selama beberapa menit waktu dia lahir, dia tidak bernapas, sehingga waktu akhirnya bisa dihidupkan kembali, dia sudah kadung menderita gangguan. Yeah, he was born actually dead for several minutes. So when they were able to revive him, damage has been done. He suffered cerebral palsy. Jadi saudara, masa kecilnya dipenuhi dengan ejekan. Dan menambah tekanan hidupnya adalah di usia 11 tahun papanya meninggal dan berapa tahun kemudian mamanya meninggal sehingga di usia 14 tahun dia telah menjadi yatim piatu. Growing up, he suffered a lot of mockery, bullying because of his condition. And on top of it all, when he was about 11, his father died. And 3 years later, 4 years later, his mom died. So at the age of 14, he became an orphan. Dan ini membuat dia akhirnya depresi berat. Seringkali dia berniat mengakhiri hidupnya. And all this led to his depression. And many times he thought of ending his life. Tapi kemudian dia menjadi seorang Kristen, saudara. Dan dipanggil menjadi seorang pemberita Injil. Dan bahkan saudara akhirnya dia menikah dan berkeluarga. Saudara bisa melihat ya fotonya. But later in life he became a Christian and was called to be an evangelist. And by the grace of God, he found a wife and had a family. Dan saudara, dalam pelayanannya, bukannya dia menolak atau menyembunyikan penyakitnya, dia merangkulnya, memasukkannya ke dalam hidupnya dan pelayanannya. Instead of rejecting and hiding his cerebral palsy, he embraced it and incorporated it into his life and ministry.
Saudara, saya ingat dia berbicara tentang kepuasan. I remember him talking about contentment. And this is what he says. He says contentment means content not with what we want, but with what we get. Puas berarti bukannya puas dengan apa yang kita inginkan, tapi dengan apa yang kita terima. Bagus ya saudara-saudara? Beautiful, isn't it? Seringkali kita tidak puas sebab kita tidak mendapatkan yang kita inginkan. Oftentimes we are not happy with what we have. Because we don't get what we want. But he's saying no. Contentment means what? Content with what we receive, with what we get. Puaslah dengan apa yang telah kita terima. Itu sebab dia dapat berseru, saudara, saya bersyukur kepada Tuhan, saya berjalan pincang. Ya, karena cerebral palsy dia jalannya pincang. Dan saya bersyukur kepada Tuhan bahwa saya bicara lucu. And I thank God that I talk funny. Because of his cerebral palsy, he cannot talk like this, saudara. He talks differently. Nah, dia berkata begini, orang selalu ingin menjadi normal. Artinya apa? Sama seperti orang lain. And he says this, people always want to be normal, which means what? To be like others. Dia berkata, jangan. He says no. Dia berkata, kita harus menjadi seperti apa Tuhan telah membuat kita. Dalam kasus dia, hidup dengan cerebral palsy. He said, no, we should be what God made us to be. As in his case, to live with cerebral palsy. We should be what God made us to be. Inilah rahasia hidup tentram. This is the secret of a rested life. Mari kita berdoa dan mari kita nyanyikan lagi saudara-saudara lagu yang tadi itu ya. Rule over my soul, rule over my soul. Rule over my soul, rule over my soul, sweet Spirit, rule over my soul. My rest is complete as I sit at your feet, sweet Spirit, rule over my soul, rule over my soul, rule over my soul, rule over my soul, sweet Spirit, rule over my soul. Is complete as I sit at your feet, sweet Spirit, rule over my soul, sweet Spirit, rule over my soul, sweet Spirit, rule over my soul. Perintahlah diri hidup kami, inilah jalan satu-satunya hidup tentram. Rule over my soul, Lord. That's the only way to have a rested life. Terima kasih atas firman-Mu. Thank you for your word, Lord. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. In the name of Jesus we all pray. Amen. Makasih.
Terima kasih Pastor Paul. Marilah kita bangkit berdiri. Kita nyanyikan pujian ini, Bapa Surgawi. Let's sing this song, Heavenly Father. Bapa surgawi, ajarku mengenal betapa dalamnya kasih-Mu. Bapa surgawi, buatku mengerti betapa kasih-Mu padaku. Semua yang terjadi di dalam hidupku, ajarku menyadari Kau selalu sertaku. Di hatiku selalu bersyukur padamu, karena rencana-Mu indah bagiku. Sekali lagi Bapa Surgawi. Bapa surgawi, ajarku mengenal betapa dalamnya kasih-Mu. Bapa surgawi, buatku mengerti betapa kasih-Mu padaku. Semua yang terjadi di dalam hidupku, ajarku menyadari Kau selalu sertaku. Di hatiku selalu bersyukur padamu, karena rencana-Mu indah bagiku. Semua yang terjadi, Semua yang terjadi di dalam hidupku, ajarku menyadari Kau selalu sertaku. Di hatiku selalu bersyukur padamu, karena rencana-Mu indah bagiku. silakan duduk kembali. Saya mengundang Saudari Francesca Lukito. Thank you. Don't worry, I will not sing.
to serve and when to sit here at your feet. Keep us awake to what's important, just like Mary chose the better thing. For you are the center of it all. My heart belongs to you, my Savior, all in all. You're the one I hold on to for the beauty of your name. My soul will live to say, Jesus, I love you. For you are the center of it all. My heart belongs to you, my Savior, all in all. You're the one I hold on to for the beauty of your name. My soul will live to say, Jesus, I love you. Oh, how I love you. Oh, how I love you. Jesus, I love you. Oh, how I love you. Oh, how I love you. Jesus, I love you. My whole life for your glory, my whole world for you only, everything for the honor of your name. If my days tell a story, let it be of you only, everything for the honor of your name. My whole life for your glory, my whole world for you only, everything for the honor of your name. If my days tell a story, let it be of you only, everything for the honor of your name. Oh, how I love you. Oh, how I love you. Jesus, I love you. Oh, how I love you. Oh, how I love you. Jesus, I love you. Oh, for you are the center of it all. My heart belongs to you, my Savior, all in all. You're the one I hold on to for the beauty of your name. My soul will live to say, Jesus, I love you. My soul will live to say, Jesus, I love you. My soul will live to say, Jesus, I love you. Thank you so much, Francesia. Beautiful voice, powerful song. We're so blessed. Thank you so much. Mari kita mempersiapkan persembahan kita untuk Tuhan. Saya mengundang mereka yang bertugas maju ke depan. Let's come and bring our offering of thanksgiving to Jesus, our Lord and Shepherd, who has blessed us and provided for all our needs.
Saya mohon kesediaan Tante Poppy untuk pimpin kita dalam doa. Amin. Saya ingin menaikkan satu pujian ditemani suami saya dan teman-teman semua. I'm only human.
Puji Tuhan. Sekarang kita akan mendengarkan kesaksian misi dari Bapak Johnny Bennett. Kesaksian misi selama waktu beliau di Tajikistan. So I would like to invite Brother Johnny Bennett to come forward to share his testimony as a missionary in Tajikistan. Thank you. Thanks. Good morning. That song was so good. Man, that brought like a tear to my eye. I was like, I needed that. One day at a time. That's so good. Well, I wanted to say thank you. I was trying to remember how long it's been that First Indonesian Baptist Church has been supporting us in sending us to where we're living in Central Asia. So I went back yesterday on our little computer thing, and it went back to 2008. June of 2008 was when First Indonesian Baptist started to support us. So that was 18 years ago. So I just want to say thank you so much for partnering with our family and partnering with what God is doing. First in Russia, in the Caucasus, and now in Tajikistan for 12 years, working among unreached Muslims. So yeah, thank you guys, FIBC. I just wanted to say I finally got to go to Indonesia 2 years ago. That was very exciting to me. I started working here in 2004. I felt like God was putting Indonesia on my heart. And then I thought maybe I'd go there. And then I ended up working here. And so I was like, well, maybe that's what God meant. But I always wanted to go there. And I finally got to go 2 years ago. And I did get to go surfing. And that was my dream for many years. So it is a beautiful country, Indonesia. And they have the same food there as they have here. I was like, I've tasted this food. I know this food. So it's so good. But I just want to remind you, maybe new faces or just a reminder of what we're doing, where we're at, just kind of a big picture. I just want to share with you guys just a couple stories of what God's doing. To Jerusalem, which was where Supporting him and all missions around the world, and supporting them with your donation, because it will go far. Amin. Marilah kita akhiri ibadah kita pada hari ini. Saya undang kita semua untuk bangkit berdiri. Please stand as we end our service. Mari kita nyanyikan pujian bahwa serta dengan Allah. With God, we will accomplish great things. Bahwa serta dengan Allah, kita lakukan perkara yang besar. Bahwa serta dengan Allah, kita hadapi semua. Allah akan menginjak-injak segala musuh kita. Perkara besar terjadi. Bahwa serta dengan Allah sampai masa tuamu, sampai masa tuamu. Aku Yesus tetap dia, dan sampai putih rambutmu aku menggendong kamu. Aku telah melakukannya dan mau menanggung kamu terus. Aku mau memikul kamu dan menyelamatkanmu. Sekali lagi, bahwa serta dengan Allah, kita lakukan perkara yang besar. Bahwa serta dengan Allah, kita hadapi semua. Allah akan menginjak-injak segala musuh kita. Perkara besar terjadi. Bahwa serta dengan Allah sampai masa tuamu. Aku
us now pray. Bapa, kami serahkan pelayanan saudara kami Johnny dan keluarganya dan timnya ke dalam tangan Engkau. Lord, we want to commit the ministry of our brother Johnny and his family and his team into your hands. Biarlah Engkau memberkati mereka, memakai mereka, membawa kabar baik-Mu ke ujung dunia. We pray, Lord, may you use them to bring your good news to the ends of the earth. Bapa dalam surga, kami sekarang berdoa, memohon berkat-Mu. Now we pray, Father, please give us your blessings. Biarlah kasih karunia dari Tuhan kita Yesus Kristus, may the grace of our Lord Jesus Christ, biarlah kasih tak berkesudahan dari Allah Bapa, may the unceasing love of God the Father, dan biarlah persekutuan dari Roh-Nya yang kudus bersama dengan kita sekalian, and may the fellowship of His Holy Spirit be with us all, dari sekarang sampai kita berjumpa dengan Tuhan kita Yesus di sorga nanti, from now on until we see Him face to face in heavens above. Amen. Puji Allah Bapa Putra, puji Allah Roh Kudus, ketiganya yang esa. Pohon selamat sumber berkat. Amin. Ibadah telah selesai, silakan duduk. Izinkan saya membacakan beberapa pengumuman. The English is on the screen. Yang pertama, akan ada pelatihan guru sekolah minggu pada hari Sabtu tanggal 25 Juli jam 1:30 siang sampai jam 5 sore di gereja. Kami mengundang seluruh guru-guru sekolah minggu dan siapa saja yang berminat untuk menjadi guru sekolah minggu untuk datang. Tidak ada penjagaan anak ya, tidak ada penitipan anak-anak, tetapi makan malam akan disediakan. Untuk pendaftaran harap menghubungi Saudari Elsa Suhendra, nomor telepon tercantum di buletin. Hari ini ada latihan paduan suara di dalam sanctuary jam 2 siang. Dan saya ucapkan terima kasih bagi mereka yang sudah ambil bagian dalam pelayanan pada hari ini. Tuhan Yesus memberkati dan tetap setia melayani Tuhan. Selamat datang bagi saudara yang baru pertama kali datang beribadah bersama kami. Apakah ada di sebelah kanan saya? Any new visitor, newcomer? Kanan? Sebelah kiri ada? Tidak ada? Nobody? Oke, inventaris lama. Oke, selamat ulang tahun. Yang pertama Tante Dewi, tanggal 19 hari ini ya. Budi Sayuti, tanggal 19. Anail Christian, tanggal 19. Dan satu tidak ada di sini, Ibu Leni Wati, tanggal 20 Juli. Widya Chandra, tanggal 21. Catherine Kun, tanggal 22. Michael Mulyana, tanggal 23. Dan Aslin Tani, tanggal 23. Selebihnya silakan baca sendiri. Mari kita berdoa. Bapa di surga, terima kasih atas penyertaan-Mu sepanjang ibadah pada hari ini. Kiranya Engkau boleh bersuka atas puji-pujian yang kami naikkan. Kesaksian pujian, kesaksian misi dari saudara kami Johnny. Terima kasih Tuhan untuk segala yang Engkau lakukan dalam hidup kami. Sebentar kami akan melanjutkan persekutuan kami di meja makan. Engkau berkatilah percakapan kami. Berkati mereka yang melayani kami. Semua mendatangkan kemuliaan untuk nama-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin.